Chronicles pahnina bung 13. Abija inlal thu. Jeroboam inlal kum 18-na chun Abija chun Judai rama chun ro a rêl ṭan a. Ama chun kum 30 lai Jerusalema chun ro a rêl a. A nu hming chu Maaka, Gibea mi Uriel naunu kha a nih. Chun Jeroboam le Abija inkâra khawm chun indona a um a. Chun Abija chun indonaa chun mi hrât ruol sipai pâwl thlang ṭhiu 400,000 lai a fepui a. Chun Jeroboam khawm chun mi hrât khawkhêng thlang ṭhiu 800,000 le indonaa chun ama chu a hung ep ve bawk a. Chun Abija chu Ephraim tlâng rama Zemaraim tlâng chunga chun a ngîr a, Aw Jeroboam le Israel mi po pohai, mi lo ngai ta u. Hnam thuthlunga khan ama le a naupasalhai kuoma Israel chunga lalram chu chatuona dingin Israel Pathien Lalpa chun David kuoma a pêk a nih ti in hriet an nâwm a nih. David naupa Solomon siehlaw Nebat naupa Jeroboam hi thovin a pu chunga a lo hel el hi. Chun ama kuoma chun mi teplohai, mi hmangna bohai chu an inkhâwm a. Rehoboam chu a la naupang a, lungril dawng a la ni lei khan, anni chu Solomon naupa Rehoboam kalin an insukhrât a. Ama chun a la dang zo ta naw, a lo dang zo ta naw kha a na. Chun tuhin David naupasalhai kuta Lalpa ram chu do thei dingin in ngaituo a, mipui nasatak in na, in kuoma chun in pathienhai dinga Jeroboamin a siem rângkachak bâwngtehai chu an um bawk a. Lalpa thiempuhai Aron naupasalhai le Levi mihai chu in hnawt suokin, ram dang mihai dân angin thiempuhai in siem fâwm an nâwm a nih. Chuleiin chun mi tukhawm berâm pasari le bâwngchal tuia ama inpumpêk dinga hung taphawt chu Pathien ni lohai, anni thiempuhai chu ni thei an tih. Amiruokchu keini chu Lalpa chu kan Pathien a na, ama chu kan nghatsan naw a. Lalpa ta dinga rawngbâwl thiempuhai, Aron naupasalhai le Levi mihai an sinthawa chun kan nei a. Rimtui thilinhlanhai le pumrawhmang thilinhlanhai chu zîng tin le zân tin Lalpa kuoma chun an raw a. Entirna bei khawm chu dawkân inthieng chunga chun indawt thliein an sie a. Chun rângkachak sathau khâwnvar siena khawm chutaka a khâwnvarhai le Lalpa kan Pathien thupêk ang chu kan kawl zing a, amiruokchu nangni chun in nghatsan a ni hi. Chun en ta u, Pathien chu kan hma tieng keini lai a um a, in chunga inlauna sukri dingin suklauna tawtawrâwthai le thiempuhai chu an um bawk a. Aw Israel thlahai, in thlatuhai Pathien Lalpa chu do naw ro khai, in hlawtling naw ding a ni si a, tiin. Nisienlakhawm Jeroboam chun an hnung tieng hung dingin lambun pâwl a siem a. Chuongchun Juda hmaa chun an um a, lambun pâwl chu an hnunga chun an um bawk a. Chun Juda mihai chu an hei nghakîr chun, ngai ta, râl chu an hma le hnunga chun an um ta a. Lalpa chu an ko a, thiempuhai chun tawtawrâwthai chu an mu ta a. Chun Juda mihai chu an khêk a, chuonga Juda mihai an khêk chun hieng hi a hung na: Pathien Israelhai po po le Jeroboam chu Abija le Juda mihai hmaa chun a hung suktlâwm ta a. Chuongchun Juda mihai hmaa inthawk chun Israel mihai chu an tlânse a. Chun Pathienin an kuta chun anni chu a pêk ta a. Chun Abija le a mihai chu nasatak el chun anni chu an that ta a. Chuongchun thlang ṭhiu Israel mi 500,000 chu thatin an tlu ta a. Chuongchun chu huna chun Israel thlahai chu sukhnuoiin an um ta a. Juda thlahai ruok chu an thlatuhai Pathien Lalpa chu an ringsan leiin an hne ta a. Chun Abija chun Jeroboam chu a hnawt pei a, ama inthawk chun khawpuihai a lâk a, Bethel le chutaka a khawperhai le, Jesana le chun chutaka a khawperhai le, Ephron le chutaka a khawperhai le. Abija dam sûng chun Jeroboam chu a hrât suok nâwk ta ngai naw a. Lalpa chun a hrem a, ama chu a thi ta a. Chun Abija chun thil a hung thaw thei deu deu a, nuhmei 14 a nei a, naupasal 22 le naunuhmei 16 a nei a. Chun Abija thilthaw danghai le lampuihai le a thuhrilhai chu zâwlnei Iddo hrilfiena bua chun ziek an nih.